Tía, sí escucho ese ruido. Sí, mijita, pero no sé de dónde venga. Uy, tía, vamos a investigar. Vamos. Chicas, tengan cuidado porque si el duende las veces las lleva. No. Mira, ahí está. Prima, ¿sabes qué es la casa de Bart Simpson? ¿Qué, primo? Hay un chico bien guapo, de ojos verdes. Sí, prima, ese es Bart Simpson. Vamos a verlo más de cerca. ¡Bart! ¡Bart! ¡Bart, sale, que mi prima te quiere conocer! Allá va. Ahí va. La tumba de la momia. Mamá se dio cuenta de esa tumba. O si, mijita, en la tumba la momia que sale a jugar. Uy, no, mamá, yo le tengo mucho miedo. Vamos a esconderlo porque después la momia sale. Mamá, si te diste cuenta que la momia salió de su tumba y ya no está ahí. O si, mijita, mírale que allá va. ¿Tú crees que la momia nos puede perseguir? Vimos a un fantasma sentado en esta silla del terror. ¿Cuenta que alguien está sentado en ese asiento? Sí, Ceci, yo creo que es un fantasma, mira. Sí, porque mira, nos están sonriendo. Vamos a ver. Ese fantasma se nos estaba acercando. Comenta si quieres verlo como es. Encontramos los peces del lago. Amiga, si te diste cuenta de ese cocodrilo cómo está abriendo su boca. Uy, sí, amiga, si quiere comer los peces del lago. Uy, no, amiga, vamos a decirle que no se los coma. Cocodrilo, deja los peces de este lago. Cocodrilo, deja los peces del lago. Mira, amiga, que no le importa si comió todos los peces de ese lago. ¿Tú crees que su cocodrilo los comió? La casa abandonada de la bruja. Mamá, si se dio cuenta en esa casa embrujada que hay alguien. O si, mijita, la bruja que está allí. Uy, no, mamá, yo le tengo mucho miedo. Vamos a ver si es real. Mamá, se da cuenta que la bruja está haciendo un hechizo muy extraño. O si, mijita, y viene por nosotras. ¿Tú crees que a la bruja le gusta habitar en este lugar? Y así escuché ese grito muy tenebroso. Sí, mijita, creo que es Momo, porque es el que siempre anda por estos bosques. Uy, sí, tía, vamos a averiguar dónde está. Chicas, hagan lo más antes posible de este parque, porque si Momo los ve, se los puede comer. Uy, sí, es verdad, vámonos. ¿Tú crees que Momo nos puede alcanzar a toditos nosotros? ¿Quién más? ¿Te diste cuenta que esa es la casa de la pequeña Lulú? Uy, sí, hermanazo, y parece que está saliendo de esa casa. Vamos a averiguar para ver quién es. Maestro, mira, es el novio de la pequeña Lulú. Uy, sí, hermano, mira que ahí está saliendo. Sí. ¿Tú crees que la pequeña Lulu nos va a invitar a su casa? Oiga, tía, ¿sabe que esa es la casa de Pocoyo? ¡Wow, Sandina, esa casa es bien grande! Eso es verdad, tía, vamos a verlo más de cerca. ¡Coyo! Ahí salió. La cartera de la bruja. Amiga, si te diste cuenta que esa cartera hasta que se abre y se cierra cada rato. Uy, sí, amiga, estás embrujada. Uy, no, amiga, vamos a tocarla para ver si nos vamos a embrujar también nosotras. Mira que llegamos demasiado tarde porque la cartera ya no está. Uy, sí, amiga, mira que ya va. ¿Tú crees que la bruja se llevó toda la cartera? Oye, hermana, ¿te diste cuenta que Wally está besada con la princesa? Uy, hermano, la princesa no es novia de Mario Bros. Ay, ese Wally es metido, vamos a decirle más. Oye, hermana, mira, Wally le va a dar un beso a la princesa. Y mira que Mario Bros viene ahí. Mira, se va a los problemas. ¿Tú crees que Walu y la princesa se van a enamorar?